Polska, biało-czerwoni. Polska, biało-czerwoni. Fajną mi bluzę pożyczył kolega. Siema, słuchajcie, wpadłem na zajebisty pomysł. Jest 15 po 12 w nocy. Jakiś czas temu przeszła ogromna ulewa, szkwał, huragan, nie wiem co to było. Gdzie się mniej paliło, bo jakoś tych ogniowych epizodów trochę ostatnio jest, nie? Zwróćcie uwagę na fachowo zamontowaną lampkę przednią. Kurde, no elegancko. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Fajnie, puste ulice, mały ruch. Wezmę też was i zobaczymy coś może fajnego. Mam jedno miejsce, gdzie chciałbym dojechać. Czy tam dojedziemy? Zobaczymy. Wstawiłem Zabrze, 45 minut. Ruch na drodze nie istnieje. Powinno się fajnie jechać. Musicie mniej adblocka używać i więcej klikać w reklamy. To kupię sobie kamerkę sportową jakiegoś DJI-a, żeby było prościej nagrywać te wszystkie eskapady. Powiecie, czemu do Zabrza? Co tam jest ciekawego? O, bardzo dużo rzeczy. Zobaczymy, czy się w ogóle uda dojechać. Bardzo interesująca trasa przez środek parku, który wygląda jak z amerykańskiego horroru. Może być ostatnia przygoda rowerowa, ale trudno, warto. Klimacik jest, jakaś taka droga bez powrotu, czy tam inne, nie chodź do lasu. Dobra, już się zaczynają jakieś pierwsze perturbacje z trasą. Już GPS coś dostaje zajoba. Bylebym nie był, skończył tylko jak ta baba w Stanach Zjednoczonych, co tak zawierzyła GPS-owi, że wjechała tam do lasu czy do bagna. Księżyc, w tle kominy od EC Szambierki. A ja jadę. Dobra, zresztą wy nic nie widzicie na tej kamerze. Zresztą ja też nie dużo więcej, spokojnie. No chyba ich powaliło, że ja tu mam skręcić w prawo, a tam jest las. Pierw mi każą jechać przez las, potem przez łąkę, potem środkiem torów kolejowych. To nie jest tak, że ja nie znam trasy i ja jestem w tym mieście pierwszy raz w życiu i nie wiem co się dzieje, ale myślałem, że wybiorą mi jakąś taką w miarę optymalną. Sam se zrobię lepszą. Najpiękniejszy dworzec półkuli północnej. Wpisany zapewne za niedługo na listę UNESCO. Można poczuć niepowtarzalny klimat lat 70., 80., być może nawet burzliwych 90. Kurde, tu jest trochę jakoś tak backroomsowo i śmierdzi. No powiem wam, że jak na nowe przejście, to on już wygląda bardzo źle i śmierdzi jeszcze gorzej. No to wygląda centralnie, jakby zaraz tu miała mnie zacząć gonić ta obunga. Stop. I think it's gone. It's behind you! Run! No, teraz to już pójdzie z góry, to znaczy pod, paradoksalnie. Straciłem tylko jakieś pół godziny czasu, ale sam szczęśliwi czasu nie liczą. Wjechaliśmy do wspaniałych Szambierek przed chwilą. Za chwilę po prawej ratusz. Jak widać, cisza, spokój. Lud Szambierek śpi. W końcu niedziela noc. Wstaną za niedługo rano. Będą pomnażać produkt krajowy. Oczywiście brutto. Wjeżdżamy w Bobrek. Na horyzoncie już fajny widok. Kiedyś takie łuny z hut, z zakładów było widać. Gdzie by w sumie nie rzucić okiem w krajobrazie Górnego Śląska. Teraz już rzadkość. Jest klimacik. Nie powiecie, że nie. Ja w ogóle uważam, że miasta wszystkie są najładniejsze, kiedy nie widać w nich ludzi. Dobra, musicie mi uwierzyć, że wjechałem do Zabrza. Ja też tak średnio w to dowierzam. Tu jest tabula, że Zabrze. Tu nie ma ani jednej lampy. Po prawej i po lewej stronie mgła jak z Silent Hilla. Widać tylko mały punkt księżyca. I ogólnie tu się zaczynają jakieś lampy. Mam nadzieję, że nagrania z tego vloga
nie będą służyły jako tak zwane found footage pod fabułę jakiegoś następnego Blair Witch Projecta. Ale na pewno jest to trasa ciekawa. Ja pierdziu, wjeżdżamy w... O, to nie był taki głupi pomysł. Pojechać siódemką. Dobra, 20 minut. Teoretycznie. Nie no, widoczki są fajne. Jest klimacik. Zabrze oświetlone romantyczną łuną nocnego księżyca. Ceglane kamienice w blasku żółtego światła lamp. Coś... Kurwa. Ale już mi się odechciało. A jeszcze trzeba wrócić do domu. Wiecie co? No ja tam nie dojadę. 4. raz Google każe mi jechać środkiem lasu albo jakąś polną drogą. Jest w 1:30 w nocy. Przecież ja się tam zabiję. Przyjedziemy następnego dnia autobusem. Może do celu nie dotarłem, ale widoczki... Dziś się uda. A takie mają w Zabrzu centrum przesiadkowe nowe. Niby wygląda fajnie, ale ponoć nie mieszczą się pod nim wszystkie autobusy. Jak ktoś jest z Zabrza, to dajcie znaka. Nawet podpisali Zabrze Centrum. No nie wiem, wygląda git. Tu, proszę Państwa, chciałem wczoraj dojechać. Dzisiaj daliśmy radę. Wieża ciśnień w Zabrzu. Giga bezprecedensowa wieża ciśnień, zbudowana w 1909 roku. 46 metrów wysokości, 23,3 średnicy. Zaprojektowana od pana Augusta Kinda. Coś pięknego. W 2022 roku zrewitalizowana i zagospodarowana na takie cele. Między innymi jest tam wystawa o węglu, Carboneum. Na samej górze jest kawiarnia, jest punkt widokowy, z którego możecie zobaczyć całe Zabrze. Tu jest dobudowany szyb windy, którą można wjechać. I zagospodarowanie tego na takie cele kosztowało przeszło 34 miliony złotych. I jak widać, można z fajnych, dużych obiektów zrobić fajne rzeczy. I mam nadzieję, że z naszego szybu Krystyna będzie zrobione coś podobnego. A czemu chciałem tu przyjechać ekstra w nocy? Nic nie widzieli. Miałem nadzieję, że będzie jakaś impreza i będą fajnie migały kolory. Nie ma. Widać tam coś na tym podglądzie w ogóle. Pisałem do nich, czy mogę ponagrywać coś z punktu widokowego, ale nie odpisali. To się... nie będę się prosił. Mam cię. Dokąd tu ptasz? Gościu, powiedz. Dokąd nocą tu ptajesz? Zdradź mi sekret. To jest niesamowita, bijąca rekordy po prostu kreatywności produkcja YouTube'owa. Pierw przejechałem prawie 30 km, żeby tutaj nie dotrzeć. Zmęczyłem się, prawie zginąłem, poturbowany przez dzikie zwierzęta czupakabry w lesie. Teraz kolejne 30 km przejechane autem, żeby przyjechać tu o 2 w nocy i nagrać Wam 3 słowa pod wieżą, której na tym nagraniu pewnie w ogóle nie widać. Tak się robi wielkie kino. Dziękuję, proszę Państwa, Wam za uwagę i docencie mnie oceną pozytywną. No i oczywiście zwiedzajcie postindustrialne zabytki Górnego Śląska. Jak nie widzicie tutaj, jak ta wieża wygląda, to wpiszcie w Google Grafika albo na YouTubie, to pewnie znajdziecie jakieś foto zrobione za dnia.